Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Nuummi pattattussaaleqineq pillugu ilanngutassiisarneq ilagiit sinniisaasa malinnaaffigaat. Nuummi oktoberimili atorfeqavissumik pattattoqarsimanngilaq. Tassa naaligiarnerpassuarni pattattoqarneq ajorpoq. Eqqumaffigivarput ilagiit sinniisaasa akornanni, nalunngilarput pissutsit taamaattut. Pingaartumik piffissami kingullermi ilisimatinneqarnerput naapertorlugu, ataatsimiikkatta ilagiit sinniisaanni kingullermik inuit pingasut toqqarpagut akissaatinik tunngasunik paasiniaasussanik. Taakkua paasiniaasussaanngortillugit. Taavalu taakkua nalunngilara aamma SIK-mut attaveqarniartut. Nalunngikkaluarpara isumaqatigiissutit qanittunnguakkut atsiorneqartut, tassami isumaqatigiissusiortoqarpoq, qanittunnguakkut. Kisianni eqqumaffigivarput pattattuusut akissarsiaasa appasippallaarnerujussuat. Nunatsinni pattattut piffissap suliffiusup affaannaani atorfeqartinneqartarput, tassalu nalunaaquttap akunnerini 20-ni sulisarlutik. Nuummi alliartupiloortumi, ilisinerpassuaqartartumi, katittorpassuaqartartumi, kuisitsisorpassuaqartartumilu saniatigullu soorlu Saanami utoqqaat illuini marlunni pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfinni naalagiartitsinerpassuaqartarpoq. Aamma sapaatini arlaleriarluni naalagiartitsisoqartarpoq. Pattattoq piffissap suliffiusup affaannaani atorfeqartoq qaammammut 6.600 koruunit sinnilaaginnarlugit akissarsisarpoq. Suliffiummi saniatigut atorfiugami. Organistitut suliaqartut maani Nuummi. Kingulliit tusakkakka naapertorlugit, ullup affaa atorfeqartinneqarput. Taakkulu tassa qaammammut 6.800 missaani akissarsiaqartinneqartut paasivara. Taavalu soorunami akileraarut, ilanngaatigineqanngitsut suli aningaasat taakku tiguneqarpata, taava akileraarummi akiliisoqassooq. Ullumikkut pissutsit nunatsinni, akit imatut qaffatsigisimappat tassa, anniartinneqaqqissinnaajunnaajusartutut ippugut. Taama qaffasitsigilerput akit. Taamaattumik inuit ullumikkut, taamatut atorfeqartut taama nallinnartigisunik akissaateqartinneqartariaqanngikkaluarput. Unaluunniit eqqarsaatigigaluaraanni qaammammut ulloq naavillugu sulisartutut atorfinitsinneqassagaluarpat tassa 14.000 missaanniipput. Ullumikkut taamatut akissarsiaqartoqarsinnaanngilaq. Pattattut akissaasersugaanerisa ajornartorsiutaanera aatsaat tusaratsik allaffimmi pisortap Morten Nordnilip oqaatigaa. Tamannali biskoppeqarfiup akisussaaffiginngilaa akissarsiallu pillugit tulliani isumaqatiginninniartoqalerpat illuatungeriinnut apeqqutigineqartariaqarluni. Pattattunilli amigaateqarneq allaffimmi pisortap ilisimavaa pattattussaaleqinerlu maanna misissoritsik oqarluni. Pattattut akissaasersugaanertik iluarinngikkunikku taava sulinermi peqatigiiffimminnut SIK-mut saaffiginnittariaqarput. Aammali nunatsinni pattattutut atorfiit affangajaat inuttaqanngitsut ilanngullugu paasissutissiissutigalugu. Ilagiit inuiaqatigiinnut ilaalluinnarnerat ilagiit sinniisaannut siulittaasup erseqqissarpaa, taamalu atorfeqartut ilagiinni sulisut inuiaqatigiinni sullissinerannut annertuumut tulluartumik naammaginartumillu akissaasersugaasariaqarlutik. Ullumikkut imatut oqartariaqaratta pissutsit Danmarkimitut inngillat. Uagut nunatsinni ilageeqarneq pingaartittorujuuarput. Atortorujorujuullugulu. Allaat soorlu imatut oqaluttuarfigineqarsinnaavugut inuusuttunnguaq eqqarsaateqarsimasoq inuuninni kipiniarlugu. Kisianni tassa ingerlalluni isigilersimagamiuk oqaluffik tusaalerlugulu sianerpaluttoq. Taava tassa eqqarsaatit taakku ajortut peerput. Tassa uagutsinnut ilageeqarneq nunatsinni pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Taavalu aamma sorpassuartigut tarnimut tunngasuni ilageeqarneq iluaqutigineqarluni ulluinnarnilu. Uagutsinnut pingaartorujorujussuartut uanga isigivara ilageeqarneq. Tassa taamaattumik pattartartut soorlu aamma pisariaqarput. Pisariaqartinneqartupilussuupput ilisinerni, kuisitsinerni, immikkut kuisitsinerni, katititsinerni, pisimasunilu allani. Ilagiinnili ileqquusamik allanngortitsilluinnartumut ilagiit sinniisaat qanoq iliuuseqarsinnaappat? Tassa taanna sinniisutut uagut iliorsinnaavugut, saaffiginnissinnaatitaavugut provsteqarfimmut. Uummatittalu ulikkaarutai eqqartorlugit. Taava aamma provsteqarfik qinnuigisinnaassavarput saaffiginnissuterput qulliunerusunut ingerlateqqeqqullugu. Soorlu biskoppeqarfimmut. Taamaasiorsinnaassanguatsiavippugut. Tassa imaammat paaseqatigiilluta, ikioqatigiilluta ajornartorsiut taanna qaangerniartariaqarparput. Nuummi siorna toqusut 91-iupput. Kalaallit Danmarkimi soorlu napparsimavimmi suliaritillutik toqusut kisitsisinut ilaanngillat. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiat SIK pattattut akissarsiaat isumaqatigiinniarnermi kingullermi ajorseriartippai. Naalagiarnernut piffissaq atugassaat nalunaaquttap akunnerinit sisamanit ataatsimut sivikillisippaa. Ole Madsen Qasigiannguani pattattuusoq illoqarfimmini palasinngortitsinermi pattattuuvoq. Ullaap tungaani qulingiluanut tussiutit atorneqartussat normui nivinngartorpai, nuutillu atugassani iluarsaallugit. Palasinngortitsilluni naalagiarneq qulinut aallartippoq, nalunaaqutallu akunnerini pingasungajanni sivisussuseqartoq qaangiummat soraarluni. Maani palasinngortitsisoqarami taavalu naalagiarneq 2 tiimit 50 minutsillu missaani sivisussuseqarluni. Taavalu tassa taanna naalagiarneq tamakkerlugu organisiuffigaara, pattattuuffigaara. Taavalu pattattutut inni allaannaqqusaammat innimi allappara taavalu akissarsiuvunga tassani sapaammi 47 kronit niuerimi. Taamatut atugaqarneq soorunalimi orniginneqanngilaq inunnik kikkunnilluunniit suliffissatut isumalluarfigalugu saaffiginnikkaluartuni. Ole Madsen nalunaaquttap akunnerini sisamani suligami 47 kronit 7 ørilu akileraareerluni akissarsiarai. Ajoqit pattattullu peqatigiiffiat pattattunik amerlasuunik ilaasortaqanngilaq. Isumaqatiginninniarnernut peqataatitaqarnatik isumaqatiginninniarnerillu inernerat pitsaanerusariaqaraluartoq peqatigiiffimmut siulittaasoq Adolf E. Jensen oqarpoq. Pitsaanerusinnaapput aamma annerusumik oqallisigineqarsinnaagaluarput. Aamma siornatigut SIK-mut taamatut isumaqatiginninniarnermut peqataatinneqartaraluarpugut peqatigiiffimmi aallartitaqarluta. Kisianni ukiuni kingullerni taanna SIK-p atorunnaarnikuuaa. Pattattut naalagiarnissamut piareersarnerminnut akissarsiassatik pinngimmatigit taakkununnga isumaqatigiissutip ajorseriarsimanera aamma nassuerutigaa. Tamanna aamma SIK-mut siulittaasup Jess G. Berthelsenip nassuerutigaa. Tassa tassani uaniinneruvoq, soorlu pattattoq, oqaluffimmukaruni. Taava 1 tiimiinnaq tunineqassaaq. Taannalu 1 tiimi soorunami tupinnanngitsumik tamatuma kinguneraa oqaluffinni pattattussaarutalerneq. Taava tassa decembarimi aaqqiivugut imatut ilillugu oqaluffimmukaruni 1 tiimiinnarluunniit oqaluffimmiikkuni taava minnerpaamik 4 tiiminik aningaasarsialerneqassaaq. Taannalu siuliinut aamma sanilliullugu pitsanngoriaatitaavoq annertooq siuliinut sanilliullugu aamma 2012 sioqqullugu. Pattattut akissarsiaasa ikittuararsuunerat Jess G. Berthelsenip nassuerutigaa. Pattattut piareersarnerminni piffissaqarnerunissaannut allattorsimaffik 2015-imi decembarigugaa isumaqatigiissutigineqarpoq. Pattattulli piffissaq suliffiusussaq tamakkerlugu sulisarnerannut tunngasoq politikerit aalajangigassaraat. Apeqqutaaginnalerporli palaseqarfiup imaluunniit naalakkersuinikkut kissaatigineqarpa soorlu oqaluffinni pattattuussaaq imaluunniit ajoqiussaaq atorfigivillugu. Naalakkersuinikkullu imaluunniit palaseqarfiup taanna kissaatigigunniuk. Taava soorunami allarluinnarmi inissimalissaagut. Taava nutaamik aaqqiissuteqassaagut imatut isikkulerlugu tassa atorfigivillugu allamik suliaqarani suliffeqarani taamatut inissisimalissaaq. Eqqumiitsuliortup Jens Kromannip qanittumi 80-iliisup qalipagai Katuami saqqummersinneqarput. 1967-imi Nuup Atuarfiini ilinniartitsisuusimagami nunatsinnut attuumassuteqarluarpoq. Eqqumiitsuliortoq peqqinnginnami nammineq Nuummukarsinnaanngilaq. Tamaanili saqqummersitsinissamilu periarfissaqarami nuannaarutigalugu. Sagen er den, at vi havde alt, alt Tassa piareersarsimagaluarpugut. Saqqummersitsinerlu uanga ammartussagaluarpara ullualunnilu taavaniilaarlunga. Kisianni aallaqqusaannginnama pisinnaanngilanga. Puakkummi kræfteqarpunga, Rigshospitalimilu maanna katsorsartillunga. Nakorsallu Kalaallit Nunaannukarnissannut nangartarpaannga. Tamatumuunalu tassa iluatsinngitsuuinnarparput. Så det gik ikke den her gang. Jens Kromannip qalipakkani innaarsariartorlugit kingullermik siorna septembarimi Nuummiippoq. Qalipakkallu maanna piareerput saqqummerseriaannanngorlutillu. Eqqumiitsuliortoq 1967-imi ilinniartitsisutut sulilerluni nunatsinniikkami nunarput asannilerfigaa. Atuartittarisimasanilu suli naapittarpai. Grunden til, at jeg har en meget forbindelse med Kalaallit Nunaannut attuumassuteqarnera meerarpassuarnik inuusuttorpassuarnillu attaveqartarninnik pissuteqarpoq. Taakku maanna inersimasunngortiterput sulili eqqaamallunga uangalu aamma eqqaamasarlugit. Taamaammat Kalaallit Nunaanni angalasarnera uannut ajornaatsuaannartarpoq. Tikitannimi nalunngisaqartuaannarama. Tassalu nuannequtaa. 1967-imiit 71-ip tungaanut Kalaallit Nunaanni najugaqarpunga. Taamanimiillu taavaniittaqattaartarsimallunga. Så har jeg været deroppe en masse gange siden. Eqqumiitsuliortoq Spaniami najugaqartarpoq taqqavaniittaqalunilu. Eqqumiitsuliornermini Danmark, Spania nunarpullu isumassarsiffigisaannarpai. Nuullu kangerlua puigorallartussaanngilaa. Måden for eksempel at se på fjelde, Qaqqat qimerloortarneri. Spaniami illoqarpunga, tassanngaanniillu qaqqaq Sierra Nevada Nuummigut ukioq naallugu sermitaqartartoq takusinnaallutigu. Tassa nalunaaquttap akunnerini marlunni biilitsiaraanni sisorariartoqarsinnaavoq isigalilaartoqarsinnaallunilu. Kingorna sissamukartoqarsinnaavoq immamilu 23 gradit angullugit kiatsigisumi nalunnguartoqarsinnaalluni. Aali sumiiffimmi ataatsimi. Kalaallit Nunaannili taamaattoqarsinnaanngilaq. Taajannili isorartoorsuuvoq kusanangaartunillu avatangiiseqarluni, narsarsuaqarluni, qaqqarsuaqarluni, kangerlorujussuaqarlunilu. Kangerluk misissortuarlugu naammassisimanngisara tassaavoq Nuup kangerlua. Sialaanni tamarmi tassaniissinnaavoq. Tassanilu kangerlummi ornitassanik nutaanik nassaassaqartuaannarpoq. Så stor er den. Og man kan blive ved med at finde nye steder. Qulingiluanik politiinngortoqarpoq. Inuiaqatigiit ukiut tamaasa politiinngortoqartarput. Politiit suliffeqarfiuvoq kalaallinit sulisoqarnerpaasoq. Politiitummi atorfillit 94 procentii nunaqavissuupput. Det går faktisk lige præcis, Piumasarput maleqqinnaarlugu pivugut. Politiit 85 procentii maani Kalaallit Nunaanni ilinniartittarpagut kingulliillu Danmarkimiit suliersittarlutigit. Taamatut akulerisinnissaat uagut piumasaraarput. Kalaallit Nunaannimi innuttaasut aggornerat assigipajaarlugu politiinik atorfeqartitsinissarput anguniagaraarput. Pinerluttulerinermik inatsit tunngavigalugu 2015-imi nalunaarutigineqartut 4100-upput. Taakkua toqutseriarnerupput, persuttaanerullutik tillinniarnerullutillu. Politiit nunarput tamakkerlugu 148-utillugit taama pisoqarpoq. Politiinngorlaat akisussaaffimminnik suliaqalernissartik qilanaaraat. Det føles helt. Nuanneqaaq, ilinniarneq sivisusimavoq maannalu naammassilluni. Ullumikkut nalliuttorsiutigisinnaagakku nuannaaqaanga. Palu Petersen politiinngortut ilagaat inuunermi ilaani allamik qaffasinnerusumik ilinniagaqarusuppoq. Soorunalumi politiit sulilissuunga inuiaqatigiit sullillugit ingerlassuugut. Taava soorunami ilinniaqqittuaannarsinnaavunga qaffasinnerusumik. Politiit nunaqavissuinnarnik atorfeqartitsinnginnertik politimesterip oqarnera malillugu ajortuinnaanngilaq. Tamarmimmi kalaalinngoraluarunik misilittagikippallaalissasut isumaqarpoq. Jamen, vi er på det niveau, jeg gerne vil have det. Jeg arbejder ikke på... Uanga piumasara malillugu maanna atorfeqartitaqarpugut. Politiinik maanimiunik tamakkiisumik atorfeqartitsinissarput sulissutiginngilara. Politiit tamaanngaanniit ilinniartillugit atorfissaqartitatta amerlassusaat sinnerusunngilagut. Politiit tamavissuarmik Kalaallit Nunaanni ilinniagaqarsimanissaat pinngitsoorusoqaara. Avataaniimmi iluaqutaasinnaasut amigaatigilissavagut. Kisianni 5 procentiussanersut, 10 procentiussanersut, 20 procentiussanersulluunniit eqqartortuaannarsinnaavarput, maannakkulli inissisimaffipput iluarilluarpara. Lina Thomsen politiinngortuni arnartatuaavoq. Politiitullu ukiuni arlalinni sulerusulluinnarpoq. Nej, naagga, altså. Maanna politiitut ilinniagaqalerama taanna atoqqaarallarniarpara. Politikeritut siunissaqarnerlunga takusinnaanngilara. Maannalu politiinngorama taamaattoorusuppunga. Politiit anguniagaqarluartut annerusumik takorluugaqartarput. Politiit iluanni ilinniakkat assigiinngitsut tiguneqarsinnaagami taama. Maajittunngorniarnissaq eqqarsaatigisinnaavat siunissaq. Nunatsinni politiinut sulisimasut katillugit 337-upput, ukiumut nalunaarummi kingullermi allaqqasut malillugit nunaqavissut 94 procentiupput, 6 procentillu tikisitaallutik. Politimesterip oqarneratut kalaallit ukiorpassuarni sulisarput allamilu suliffissarsiortarnerat uumarissaatitut iluaqutaaginnartartoq isumaqarluni. Altså, jeg tror ikke nødvendigvis, at de stikker af. Qimaanissaat ilimaginngilara. Inuilli ukua ilaanneeriarlutik allanik misileerusuttartut. Ilaasa taamatut misileerusuttarnerat iluaqutaaginnarsoraara, aamma inuiaqatigiit avatangiisitta politiit pitsaasut atorfinnut allanut atorfinitsikkusuttarmatigit tanngassimaarutissaannaavoq. Politiilli isaanniit isigalugu soorunami amerlavallaassanngillat, kisianni amerlanerit taamaattarnerisut allanik isumassarsiaqarlutik uterfigeqqittarpatigut allanik misiliisoqartarnera politiinut peqqinnaannarpoq. Også med nogle friske idéer om for eksempel HR, som du nævnte. Nunatsinni tamarmi 148-nik politeeqarpoq. Ilinniartitsisut Kattuffiata IMAK-ip 1400-ngajannik ilaasortallip utoqqalinersiassanik ileqqaartarneq pillugu siunnersuut isumakulunnartoqartippaa. Siunnersuutigineqartutummi pensionskassimut qallunaat nunaanniittumut ileqqaagaqartut siumoortumik akileraarutigisalissavaat. Sulinini tamaat ileqqaagaqartoq nunatta karsianut 1,5 millionit koruuninik akeqassaaq. Aningaasat taakkua meerartatta utoqqalinersiallit amerlanerugaartut ukiut 37 qaangiuppata pilersulerunikkit amigaatigilertussaavaat. Utoqqalinersialinnut akileraartitsisarnermik aaqqissuussaq nutaaq ataasiaannarluni iluaqutaasussaavoq. Utoqqalinersiallimmi pensionskassimut qallunaat nunaanniittumut ileqqaagaqartut soorlu ilinniartitsisut ileqqaagaqarfiannut akileraartalissapput. Aningaasat nunatta karsianut iluaqusiinerat meerartatta inersimasunngorumik utoqqalinersialippassuarnik allanik isumaginnittunngortussat akilerumaaraat Ilinniartitsisut Kattuffiat IMAK isumaqarpoq. Tassa inuiaqatigiit imatut sunnerneqassapput ukiuni kingullerni taamatut akiliisimagaanni massakkorpiaq skattimut akilereerluni. Kattuffiit assigiinngitsut peqatigalugit Deloitte suliaqartissimavarput inuiaqatigiinni qanoq kinguneqarsinnaanersoq paasiniarlugu. Tassa imaappoq, una akiligassaq siusinnerusukkut iliuuserisartakkat massakkumut ajunngitsut siunissami oorpassuarni inuiaqatigiinnut annaasaqaataassaaq. Tassa Kalaallit Nunaanniiginnartoq pensionistinngoruni ukiut 37 sulisimalluni inuiaqatigiinnut inummut pensionimut ataatsimut Deloitte naatsorsugai malillugit 1,5 millionimik inummut ataatsimut taanna naleqassaaq. Taamaattumik kikkut siunissami akiliissappat taakkuninnga oorinik tassaassapput massakkut meeqqat siunissavut, aamma taakku siunissavut uagut Kisitsisit aallaavigalugit utoqqalisartut amerliartortut, taavalu sulisinnaasut kisitsisitigut ikiliartortut, kivitassaat taakku siunissami. Sulinermik inuussutissarsiuteqartoq soorlu meeqqat atuarfianni ilinniartitsisoq ileqqaakkaminnik qaammatit tamaasa aqutsiniartussanngussaaq. Akissarsianullu allagartaq aatsaat ukiut 40 qaangiuppata utoqqalinersiaqalernissaq piinnarlugu iginneqassanngilaq. Akissarsianummi allagartaq utoqqalinersiaqaleruit uppernarsaatitut atortussaavat, piginngikkukkulu marloriarlutit akileraartinneqartussanngorsinnaallutit. Tassa inummut ataatsimut kinguneqassooq, massakkut skattimut akilersimasaq sorliua. Taavalu aamma siunissami sorleq akilersimavara. Inuk ilinniartitsisup pensioneruni. Taava katersiniarsarisimassaaq taamanikkut uku akilerpakka, uku akilertussaavakka. Tassa inummut ataatsimut tunngasorujussuuvoq aamma, ukua pappilissat pigineqanngippata, akileeqqinnissaq skattimut qanittuararsuussaaq, ullumikkut takusartakkagut aallaavigalugit taanna eqqumaffigineqartorsuussanngimmat. Sulinermik inuussutissarsiutillit nunatsinniinnartussat ilanngaatip ullumikkut 10.000 kroniusup nalingatta akilertinnissaa nammineq eqqaamassavaat. Tassa utoqqalinersiaqalersut ataasiakkaat taanna nammineq isumagisussaavaat. Tassa taanna ila massakkut skattimut akilereeruni. Taava tassa ilanngareersimassapput. Massakkut skattimut aaqqissuussaaneq imaappoq, standardfradrageqartarput. Ukualu utoqqaat sammineqalermata, utoqqalisimasut standardfradragertik tigusimanerlugu siunissami tamarmik eqqumaffigikkunikkut ilisimaffiginagulu. Taamaattumik oorini inummut ataatsimut aamma kinguneqarnerlussinnaavoq taanna tassuunatsigut. Anna Birthe Hoep eqqumiitsuliai Nuuk Kunstmuseumimut ulluni makkunani takusarneqarsinnaapput. Eqqumiitsuliortoq qalipakkaminik ilisimaneqarluartoq kræfterluni 2012-imi toquvoq. Eqqumiitsuliai nuttaata oqaluttuassartaa tunngavigalugu kingumut qiviarnerusumik suliaasut 2014-imi Nordatlantens Brygge, Bornholms Kunstmuseum, nulernerilu Thomas Stensgaard suleqatigalugit suliarineqarput Rikke Diemerimillu aaqqissuunneqarlutik. Saqqummersitsineq taanna nuannarineqarluni iluatsilluartoq Nuuk Kunstmuseumimut kiisami annguppoq. Det er blevet til ved en kontakt imellem mig og Rikke. Saqqummersitsinermik suliaqartorlu Rikke Diemerilu oqaloqatigiittarnitsinnit aallarnerpoq. Maani aqutsisutut atorfinikkama piviusunngorsinnaanersoq siulliullugu misilippara. Ulluni 14-iinnarni maani atorfeqarsimavunga, atorfinikkamalu maani saqqummersitsisoqarsinnaanersoq pillugu allappunga. Taava akueraat. Eqqumiitsuliortoq arlariinnik ilinniagaqartoq assilialiornermik, eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi, eqqumiitsuliornermi pædagogikkimut ilinniarfimmi, eqqumiitsuliortunngorniarlunilu ilinniarfimmi Københavnimiittumi ilinniarsimasuuvoq. Qalipagai qimerlooraanni nunatta nunataanik kulturiannillu tunngaveqarnerusarput. Assigiinngitsorpassuartigut takusinnaavat. Anna Birthe Hove titartagalinnik assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarpoq. Tamakkualu tigulaariffigisimavagut soorlu titartaqqaakkat sulilu allanut takutinneqarsimanngitsut aamma allat nangeqattaartuliat ilanngussimavagut. Saqqummersitammi assigiinngiiaaqaat. Anna Birthe Hovep eqqumiitsuliai pimoorulluagaangamik immikkuullarissuupput. Eqqumiitsuliai ilumoorussinermik takutitsisarput. Anna Birthe inuttut Kalaallit Nunaannut pingaaruteqarsimaqaaq, sulianimi pillugit ilumoorussiuaannartuusimavoq. Tamannalu saqqummersitsinermi imaatumi takuneqarsinnaasartoq isumaqarpunga. Taamatummi suliaqarnermini sapinngisaqarpoq. Eqqumiitsuliannilumi tamanna takuneqarsinnaajuaannarpoq. Ilumoorussimagaat takuneqarsinnaasarpoq aammali suut tamaasa ilungersuutigisimagai takuneqarsinnaasarluni. Nuuk TV-mit isiginnaagassat tassunga killeqarput.